Үп-харчы суоту-учуоту ахсааны сөбүлүүр итиэннэ харчы сөптөөх өйгө-санааҕа уонна сыалга-сорукка тирэҕирэр. Бүгүн биһиги аска-үөлгэ уонна дьиэ хаһаайыстыбатыгар үбү-харчыны сөпкө тыырыы туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ үбү харчыныттан бары суоттанан, ата ким эрэ баҕар суоттанара буолуо, ким эрэ суоттаммата буолуо дьонно Биллэн турар. киһиэхэ барытыгар сыһыаннаах тиэмэ дии саныыбыт. Үксүгэр биһиги отто билиҥҥи кэмҥэ харчыбыт кистэл буолбатах аска үөлгэ элбэхтик барар дии биһи региоммутугар ас-үөл сыаната ыраах логистикалаах буолар быһыытынан сыаналаах диэххэ сөп. Ону эн холобура бу бэйэн коуч да быһыытынан онно биэс оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ буоларын быһыытынан бэйэн бэйэҕэр оттон финансист буоллаҕын диэбит да үбү харчыны тыыра сылдьаҕын дьэ дьон-сэргэ киһи харчыны уопсайынан хайдах өйдүөхтээҕэ уонна хайдах көрөн тыырыахтааҕай инньэ эн туох сүбэни-аманы биэриҥ этэй Ону дьиэ кэргэн бастатан туран бэйэтэ быһаарар буолаа дии. Дьиэ кэргэн бухгалтера ким буоларын, ким эрэ ордук харчыга сыһыаннаах буолар дии, ким эрэ ааҕарын суоттурун наһаа сөбүлүүр буолар. Харчах сааны сөбүлүүр буоллаҕа дии, уопсайынан инник диэн этии баар дии, харчах сааны сөбүлүүр диэн. Хэп ол иһин аан бастаан аччаабыта үс ый ааҕан суттанан көрүөххэ наада. Биир ый непоказательный диэбиккэ биир ый көрдөрбөт. Аха, сөп. Ол иһин аччаабыта үс ый ааҕыныахха наада. Кварталынан диэххэ сөп. Аха, оннук кварталынан дьыл кэминэн да ааҕыахха сөп диэбит курдук дии. Тоҕо этэргин холобура балаҕан ыйыгар аахтахпытына онно наһаа элбэх эмиэ ороскуоттаах ый буоллаҕа дии. Ахсынньын сыл бүтүүтэ эмиэ оннук. Тохсунньу эмиэ хоччото туох итинник хэп ол иһин аччаабыта үс ый ааҕан ханна туох барарын киһи дьэ көрүөхтээх. Ол кэнниттэн дьэ били тыырарга киирэр. Хэп, аха, төһөнү ыытар эбиппиний, хайдах барыыр эбиппиний, хайдах уопсайынан дьаһанан олорор эбиппиний дии уонна били быраһыанынан игин таһаара бохолоро. Дьон хайыыр эбит, били ити иэскэ, күүскэ олоруу элбэх дии билигин. Ону буоллаҕына, били ааҕыммат, суоттаммат буолан, ыйдааҕы төлөбүрэ кыра дии-дии иэс ылааччылар эмиэ баар буолаллар эбит сөп. Уонна били ыйдааҕы дохуоттарыттан төһө харчы иэскэ барарын хоро билбэттэр. Ону эмиэ киһи уһаттанан билэр буоллаҕа дии. Аһаа, аска-үөлгэ эмиэ оннук хора ити мин кулууптаахпын, онно били ааҕынааччылар ийэлэр бастаан хэп, эмиэ бастаан ааҕынын диибин. Ону ааҕынан суоттаан бараннар наһаа соһуйааччылар, биир да ыйааҕын бараннар. Аска наһаа элбэҕи барыыр эбиппит уонна били үчүгэй иҥэмтэлээх таска буолбатах. Да, быстах остох аска, минньигэскэ, били кэлэн иһэн ди, баран иһэн, холобура эмиэ ыксалга, аһаа, ыксалга холобура итинник кофе ылыы, газировкалары ылыы, оҕолорго киэһэ били айахтарын бүөлээн диэбит курдук араас минньигэһи ылаан дии. Улин аһа соһуйааччылар. Унитазка барар эбит хаччыбыт үксэ диэн. Онтон дьону көрөн суоттаан бараннар дьэ били хөпкө тыырарга хөпкө дьаһанарга дьэ бараллар буллаа дии. Ол эрдэттэн холобура төһөнү эрэ уурунаан дии туох булгуччулаах төлөбүрдэргэ бачча барар эбит диэн дии. Оннооҕор тугу да билээччилэр олох дии холобура коммунальнай ЖКХ төһө барарын эмиэ билбэт ыал эмиэ элбэх буолар хэп. Ол иһин бастаан, аан бастаан ити ааҕыахха наада. Онтон иккис хардыы, дьэ ол ааҕынан хуоттанан баран бюджет оҥоһуллар. Биһи билэрбит курдук, оттон хас биирдии тэрилтэ, дии хас биирдии судаарыстыба үп-харчы өттүгэр оттон хитиһиилээх, сайдыылаах буоларын туһугар хайаан даҕаны бюджеттаах дии. Дойду судаарыстыба бюджет ылынар, тэрилтэ эмиэ бюджеттаах, уонна хайаан да бухгалтырдаах буолар да. Уонна барыта били суруллар хайыыр. Сыллааҕы, сыллааҕы бюджет эмиэ оннук оҥоһулларбыт да. Ол иһин дьиэ кэргэн дьиҥэр эмиэ оннук буолуохтаах. Ону буоллаҕына, биһиэнэ туох дии, хайдах да булларынан, хайдах түбэһэринэн диэбит курдук, ол иһин били дьон хаччыта уу курдук барар булаа дии, кэлбити тута барытын били туттан кээһэн, бараан кээһэн, онтон оннук ааҕынан баран тыырынан саҕалаатахха, холоро бу туох булгуччулаах төлөбүрдэрбэр бачча дии өссө туох эрэ иһин биир форс-мажор эмискэ кэлэр туохтар эмиэ баар буолаллар ремонт тугун эрэ дьанар оҕолоргор эмтэнэллэригэр баралларыгар кэлэллэригэр ол оннукка холобура эмиэ эрдэттэн били тыырылыннаҕына кредит игин киһи наһаа албат буолар эбит холобура да биһи холобура оҕолорбутун игин эмиэ ыытар игин боллубут бу кэнники сылларга ону эмиэ холобура ити иэс ылбакка били эрдэттэн мунньан аха ыыта сатыыбыт. Харчы хаһан да элбэх буолбат дииллэр дии. Харчыны киһи кыраны даҕаны сөпкө тутуннаҕына холобура барытыгар тириэрдиэн сөп диэн. Ол аата сааһыланыы бар буолтах буолар. Аха, то титыры бюджет диэн диэн нуччалыыта. Оннук ону ти этэллэр де харчым элбээтэҕинэ мунньан хаҕалыам игин дииллэр ди. Аа ди били ну эттэхэ угаайы диэххэ сөп. Тоҕо этэргин төһө даҕаны хаччылан эн оннук уурунар, мунньунар, тыырар үөрүйэҕин суох буоллаҕына эн баҕар мөлүйүөн да кэллин эйиэхэ да сүүһүнэн да тыһыынча кэллин эн син биир ол үөрүйэххинэн бара тураҕын. Аха, ол иһин били кыра да хаччылаах буоллаххына, дохуотун хоччо билигин элбэҕэ суох буоллаҕына, эн онтон ити кыра үөрүйэхтэри киллэриэхтээххин. Мөһөөҕүнэн, тыһыынчанан, уурунан, мунньанан, тыыран. Ол иһин били мин үөрэтэрбэр эмиэ инник чиибин. Тыһыынча кэллин, 5 мөһөөх кэллин, 1 мөһөөх кэллин, ону тута тыыран кэбиһин кэмбиэрдэринэн диэн. Оччоҕуна эрэ ити киһиэхэ ити үөрүйэх киирэр. Лен онтон билигин бородуукта корзинатан аһаа үрдээтэ дии. Холобура, Оннук ээ. биир маҕаһыыҥҥа барыыгар кырата 1,5 тыһыынча, 1 тыһыынча кыра дьиэ кэргэҥҥэ барар. Онто холобура эн бу биэс оҕолоох киһи Дьокуускай куоракка олорор холобура сүөһүтэ ынаҕа суох киһи хайдах ини барын тыыран олороҕунуй? Туох эйиэхэ ньымалар баалларый холобура эн бэйэн бу дьиэн үбүн харчытын көрүнэргэр? Аска үөлгэ диэн ыйытабын. Аска үөлгэ. Тоти бастатан туран эмиэ бүтүн курдук ааҕыахха наада бастаан дии. Онтон дьэ хайыгын буоллаа дии. Биһиэттон хахалыы-махалыы ыалбыт хэ. Эт аспыт, оҕуруот аһа тыаттан кэлэр биһиэхэ. Эрдэттэн хаһаны, идэһэлэнии. Аха, били дьоммут онно олороллор буоллаа дии. Убайдарым бааллар улууска сайын аайы бэйэбит эмиэ тахсан оттоһобут, эһээбит үүнээйи бөҕө үүннэрэр, ону тэҥҥэ олорсоммут көмөлөсүһэн бары бэлэмнээн кээһэбит буоллаҕа дии. Аха, ол иһин ити өттүгэр отто биһиэхэ туох экономия өйөбүл наһаа улахан өйөбүл буоллаҕа дии ити элбэх улахан дьиэ кэргэҥҥэ тыаттан ас-үөл киирэрэ наһаа улахан буоллаҕа дии көмө сөп ону таһынан тоол ол аспытын эмиэ оттон хаанабыт хайыбыт буо үчүгэйдик уурунабыт буоллаҕа дии тоҥорору тоҥорон хаһаанары хаһаанаан диэбит курдук уонна оттон күннээҕини ыларга холобура хайыыбыт наһаа элбэх ити минньигэһигин ыла сатаабаппыт. Аһаа, минньигэһи Ити элбэх хаччыналар. Аһаа, ити тэбиччэ унитазка барар аспыт. Наһаа элбэҕи ылар. Аһаа, доруобуйаҕа туһата суох буоллаа дии. Тэһин биир ылабыт оҕолор буоллаа дии, иһин биир билэллэр көрөллөр. Ол гынан баран ити өттүнэн тэ хааччахтыы сатыыбыт. Халбаһыы игин диэн холобура эмиэ наһаа күн аайы ылбаппыт биһиги. Күн аайы сиир аспыт буолбатах. Ол кэриэтэ эти күн аайы сиэхпит дьиэбит курдук буоллаа дии. Аһаа, хэп ити курдук уонна Туохтар тугу иһин били доставка еды диэн дии баар дии. Ити наһаа элбэх холобура. Биһи итиннигэ эмиэ хоччо туһаммаппыт олох. Биирдэ эмэтэ бырааһынньыкка хайыахпытын сөп. Ким хайдах астаабыта, туох бордуктунан астаммыта биллибэт диэххэ Сыл баһыгар атаҕар эрэ хайыт. Оннук. Уонна дьиэ кэргэн бырааһынньыктары нигин эмиэ дьиэбитигэр ылаһатыыбыт. Биэс оҕолоох буолахпыт дии, бырааһынньык элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин хотору-хотору буолар дьиэбит курдук. Ону эмиэ дьиэбитигэр хобура хайыһатыыбыт улаатыбыт. Наһаа үчүгэй буолааччы дии. Истиҥ туох буоллаҕа дии. Быйыл хобура биир үбүлүөйбүтүгэр диэбит курдук да кыыспыт Ньургияна 10 сааһын туолбута. Ону боруобалаан туоххалан көрбүппүт. Бырааһынньык студиятыгар. Ону кыдьык ботуччу эбит. Уонна аһа били боростуой буолаа дии барыта фастфуд этэ. Ону бэйэн аскыттан бу фруктары киллэрэҕин, уонна туортары киллэрэҕин, уонна ону барытын онтон атыылаһаҕын. Аһаа, биһи холобура ол оҕо төрөөбүт күнүгэр хаччы ууран кэһээччибит бачча хайыыр диэн да. Аһаа, 10-у 15-и холобура ууран кэһээччибит, оччо онно барытыгар тиийэҕин диэбит курдук. Онтон ол бырааһынньыктаах студия лаппа суммата олох элбэх Аны ол буолан тахсар эбит. студияҕа ас сакаастыыр буолаххына эмиэ барыта туһа хастар. Аһаа, то барыта фастфуд. Фастфуд. Фастфуд буоллаҕа дии. Хөп, онтон билигин кредитэ суох ыал суоҕа буолуо дии. Ипотека, туора улахан массыына ылынаарыҥнаха кредит. Ити кредит диэн инструмены эн хайдах көрөҕүнүй? Баар буолуохтаах дуу, эбэтэр оттон сорох дьоннор куттаналлар дии, хабала биһи киирбэппит инньэ дииллэр, сорохтор былаанын төттөрүтүн ити хаамай били киһи баайын-дуолун хаҥатанарыгар үчүгэй инструмент диэн сыаналыыллар. Эн туохханалааххыный? Киһи хайдах ханыыр даҕаны оннук олорор, хэп. Ол иһин үп-харчы туһунан, бэйэтин туһунан, кыахтаах дьон туһунан киһи хайдах саныыр даҕаны олоҕун оруобуна оннук дьаһанар. Хэп, ол иһин иэһи-күүһү эмиэ наар хабала диир киһи оннук сыһыаннаһан эмиэ иэскэ киирэр, иэһи эмиэ оннук диэн саныыр. Оччо кырдьык киниэхэ иэс хабала буолан хаалар. Оттон биир өттүнэн ылан көрдөххө, холобура, инник кредит хаччыта киһини эмиэ сааһылыыр диэн. Холобура, бу хаччы ипотекаҕа, кредикка барар диэн билэҕин. Ону эмиэ сөпкө туһаныахтаахпын. Ону сорох дьон хайыллар дии. Били иэстээх буоллахпытына, ипотекалаах буоллахпытына хамсанабыт диир дьон эмиэ баар буолар. Били стимул курдук туһаналлар. Хамсатар күүс курдук. Аха, хамсатар күүс курдук туһаналлар. Уна били түргэнник сабаа хайыһа тырыын буоллахтара дии. Уонна оттон били туох дьон өйдөбүл баар буолаа дии финансовая грамотностька үчүгэй уонна куһаҕан иэс диэн. Аха, эн холобура үүнэргэр, сайдаргар, дии бизнескин сайыннараргар, чэгиэн туруккар даҕаны холобура иэс ылан кылгас кэмҥэ туттар буоллаххына, ол эйиэхэ эмиэ көмөлөөх буоллаҕа дии. Онтон соччото туһата суох гаджеттарга да ыарахан сыаналаах дии. Биирдэ китэ туттан баран быраҕан кэбиһэр малгар-салгар иэс ылар буоллаххына, ол биллэн турар соччото суох буоллаҕа дии. Бит тоҕо бу үп-харчы тематыгар уопсайынан кэлбиппиний дии, элбэх сыһаттан-халтыттан кэлбитим. Туох баар аан дойдуга баар финансовай грамотный сыыһатын барытын Ата сыспат киһи оннук киһи сыыһан алҕаһаан үөрэнэр булаайдан туох баар сыыһаны барытын оҥорон тоҕо миэхэ хатылыныы хуохтааҕай тоҕо атын дьоҥҥо табылларый диэн били иҥэн тоҕон үөрэтэн билигин дьону кытта үлэстэбин буллаа дии а так сыыһаттан халтыттан ким даҕаны бу финансово грамотный буолан төрөөбөт аха син биир сыыһаттан халтыттан кэл киһи үлэтин эрэ харчытын үлэтин эрэ доходун кэтэһэн олоруохтаах диэн өйдөбүл эмиэ баар дии. Холобура, тас бэйэтин талаанын, дьоҕурун туһанан эмиэ эбии дохуот киллэриэхтээх диэн. Инньэ туох ханаалаханый? Онтон аныгы үйэ ирдэбилэ буоллаҕа дии. Эбии дохуот булгуччулаах диэн буолар. Сөп, эмиэ финансовай грамотность биир Онтон төһө табылларынан төһө элбэҕэ ордук буоллаҕа дии. Ол эрээри сатабыллаах саһыл саҕалаах Оннук сатабыллаах саһыл саҕалаах уонна барытыгар били бириэмэнэн буолбакка хороҕун арыый пассивный игин оҥоро сатыахха наада буоллаа дии. Онтон бэйэм эмиэ итиннэ тон туох то бэйэм опытым эмиэ туох буоллаҕа дии. Билиибинэн көрүүбүнэн мин дохуоттанабын буоллаа дии. Уонна атын үйэлэри эмиэ онно сүбэлиибин. Хора хим биир хас биирдии ийэ хатыыра туган хаалбах Бу отут, 45 саастарыгар дылы син биир бары тугу эрэ сатыыллар, эбии дьарыктара хатабыллара Дьигинэн буолунай киһи буоллаҕа кыаҕа дьэ. муҥура суох Аһаа, киһи кыаҕа муҥура суох Ону өйдөөн көрбөттөр холобура эмиэ. Аһаа, бэйэлэрин киэнин били, эй, дьон барыта сатыыр ээ манны дии саныыллар сөп. Үксүн тинник өйдөбүл баар. Дьон маны барытын сатыыр батта, дьон маны барытын билэр батта дии саныыр. Оннук буолбатах. Саха дьоно наһаа сайдыыга туохтаах дьулуһуулаахтар диэхпин баҕарабын дии. Холобура, бу оҕотун көрө барбыт ийэ уоппуска олорор ийэ да декретный уоппуска олорор ийэлэр биһиэхэ хайдахтарый торт астыыллар тыҥырах оҥороллор тугу барытын сатыыллар тугу барытын сатыыллар хатаабат да буоллахтарына үөрэнэллэр иһин биир хат ити наһаа хайҕаллаах оннук сахаларга уопсайынан наһаа үчүгэй өйдөбүл баар дии хаха хатаабатаҕа суох диэн итиннэ саха наһаа итиннэ тирэҕэлэр дии саныыбын уонна хатаабат да буоллаҕына син биир сатыырга дьулуһар уонна аныгы үйэҕэ тон киһи үөрэнэр кыаҕа эмиэ муҥура суох буоллаа дии. Хайдах баҕарар үөрэниэххин сөп, кинигэттэн даҕаны, интернет куйаарынан даҕаны төһө баҕарар киһи үөрэниэн сөп. Уонна кырдьык хатаабатыппыт суох. Ситиһии кистэлэҥэ биир, инниҥ диэки тохтообокко баран истиэн. Онто ыл да оҥор диэн быраабылалаахпын. Дьон үксэ били куттанан хайаан хаалар дии, тохтоон хаалар, куттананнар. Аха, ол иһин куттанан, саарбахтаан тохтон хаалаллар. Ол иһин ыл доҥор диэн быраабылаахпын. Оччоҕуна били төһө да куттанаргын син биир бастакы хардыылара оҥороҕун. Хэ билэн уонна биһиги үлэлиирбит тухары наар кризис диэн тыллары сотору-сотору истэбит, хайдах ардыгар киһи истэн-истэн Халайар халайар даҕаны халда буолан хаалар диэбит курдук. Ити өйдөбүлээн хайдах көрөҕүн, били киһи хайдах көрүөхтээх ити кризис диэни онно төттөрү сайдан иһиэхтээх дуу, хайдах ылыныахтаах ити өйдөбүл? Ото кытай тылыгар кризис диэн тыл возможности кых диэн тылбаастанар дииллэр дии. Ол курдук, били куһаҕан да үчүгэйдээх. Аха, син биир үүт хайа барытыгар оннук ээ. Үүт хайаҕас син биир көстөр. Төттөрүтүн кимиэхэ эрэ ыарахан, куһаҕан кэм, дьиҥинэн биһиэхэ ити үүнэрбитигэр-сайдарбытыгар элбэх кыаҕы биэрэр, атын-атын суоллары арыйар. Ол иһин куттанан эмиэ сабыллан хаалмыахха наада. Үүт хайаҕас көрдүөххэ наада, ол аата атынна хамсаныахха наада, атыны тугу эрэ толкуйдуохха наада. Үксүн ити өй-санаа киһини хааччахтыыр. Куттал. Куттал, саарбахтааһын. Ити барыта өйгө-санааҕа дии саныыбын мин. Ол иһин бэйэбэр маннык ситиһии формулатын таһаарбытым. Хэп, үлэстэбин да. Ситиһии формулата диэни бэйэбэр таһаарбытым сөп. Атын бэйэм үөрэнэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Аан бастаан киһи билии-көрүү ылар. Син биир. Онто хуо хатаммаппыт. Хаҥа билии, ол кэнниттэн киһи өйө санаата уларыйар. Хаҥа билиини ыллаххына, тугу эрэ хаҥаны биллэххинэ, билбэккин биллэххинэ. Аны өйүн санаан уларыйдаҕына киһи ис туруга уларыйар. Хэп. Хоро ол кутталын, саарбахтыырын атын турукка уларыйан сөп. Интэриэскэ хобура интэриэһинэй да туох эрэ дьэ арыый холкутаан биэриэххин сөп, уоскуйуоххун сөп, саҥа билиини тугу билэҥҥин дии. Аха кэҥээн биэриэххин сөп, саҥа хамсаныы. Хэп. Ол кэнниттэн саҥатык хамсанан киирэн бардаххына, саҥа түмүктэр кэлэллэр. Бэйэбэр ол иһин итинник хайыыбын. В любой непонятной ситуации нужно учиться диэн. Оччоҕуна биир-биир итинник баран иһэр. Сөллөн, арыллан баран иһэр. Хэп, Лена, ити үөрэнэн иһиэххэ диэн. Ол үөрэниини саамай үчүгэй ылар сир ханнык буолуо дии саныыгыный? Кинигэ диэн саамай киһи бастакы билиини ылара хайыра үйэлээх билиини ылара бу кинигэ дии саныыбын. Онтон дьэ киһи интэриэһиргээн, онтон сиэттэрэн өссө салгыы үөрэнэн хайаан тустаах дьону кытта үлэлээн хайаан бу дириҥээн барыан сөп. Биир эйгэҕэ, биир темаҕа. Онтон үп-харчы тематыгар эн ханнык кинигэлэри сүбэлиэҥ этэй? Уу, үп-харчы тематыгар кинигэ олох хара баһан буолунай. Библиотекаҕа артахха эмиэ били анаан-минээн полкалар баар буолаллар үп-харчы тематыгар. Билигин мин тохчаанныбын били сүрэҕэ эрэ суох киһи үөрэнимиэн сөп. Сүрэхтээх, баҕалаах киһи Төһө баҕарар үөрэниэм сөп. Кинигэ буолунай, үөрэх буолунай, үөрэтэр киһи эмиэ олус элбэх. Баҕар наада диэ. Баҕар наада. Ийэ киһи төрөппүт ырааҕы өтө көрө онон былааннаан күнүн онтон онтон сиэттэрэн аттарыахтаах. Ол аата мин хайдах олоҕолоруохпун баарабыный? Хайдах кырдьыахпын баарабыный? Былыр сэбиэскэй кэмҥэ холобура пятилетка. Оннук сыала соруга диэн бар Оннук аха пятилетка. Аха, онтон бу кэнники сылларга ол хуох буолан хаалан, били күннээҕинэн олоруу наар били крысиные бега дииллэр да, аха, как белка в колесе диир курдук өйдөбүллэр бааллар диэн нууччаларга. Аха, ол иһин ити эмиэ ити туох киириэхтээх, уһун болдьохтоох былааннаныы баар буолуохтаах. Мин хас сааспар тиийэхпин, мин сүүс сааспар тиийэхпин баҕарабын хоро. Онно хоро сир түннүгэ бэйэ булан туруохпун баҕарабын. Ол иһин миэхэ саамай сүрүн тугум ити үөрэх көрөҕүн. Ол иһин Отуонна киһи өйө-санаата, этэ-иһиинэ хайдах бэйэҕин программаланаҕын даҕаны, ону эмиэ истэр диэн баар дии. Оннук аһаа, ол иһин барыта оннук олоҕун араас эйгэтин барытын үп-харчы эрэ буолбакка, дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаҥҥын, оҕолоргун кытта сыһыаҥҥын, үлэҕин-хамнаскын барытын итинник киһи ойуулаан оҥорон көрүөн наада. Онон мин бэйэм суруксут буоларым быһыытынан уонна туу үөрэхтээҕэ буоларым быһыытынан киһи илиитинэн суруйбута өссө күүстээх дьайыылаах дии саныыбын. Хэп ол иһин маннык блокноттар иҥин оҥоробун. Тоҕо тэргин сурунар эрэ буоллаххына эн бу тугун мэйиин, өйүн-санаан итини бирикээс курдук ылынар. Оо, бу холобура Елена Копырина наһаа үчүгэй ручка ылынна, наһаа үчүгэй блокнот ылынна, суруйда Ону бу киниэхэ наһаа суолталаах эбит диэн. Оннук ол иһин оскуолаҕа биһи тетрадь ручка ылынабыт дии, оҕо билиини ылаары, иҥэринээри сурунар буоллаа дии. Оннук. Ол биһиэхэ эмиэ улааттахпына да халҕаныахтаах эбит да. Ол аата суолталааҕы, наадалааҕы сурунаҕын бу. Мээнэни суруммаккын Билим буоллаҕа була дии. төлөпүөнү эрэ билиһи хайыы курдукпут чи. Оннук. Уонна үһүс тугум буоллаҕына туох финансовая грамотность диэн дии. Аха, хим бир быраабылалардаах бу. Үбү-харчыны туттуу иһин биир бэйэтэ быраабылалардаах, сокуоннардаах, ону билбэккэбит ити сыыһа-халты бөҕө туттабыт. Оскуолаҕа үөрэппэттэр, уһуйааҥҥа үөрэппэппит, оннооҕор үрдүк үөрэх кыһатыгар итини үөрэппэттэр дии. Дьиҥинэн былатыын боппуруос буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн буолан олорон бу аскын-үөлгүн дьаһанарын, дьиэҕин-уоккун дьаһанарын оттон хаамай тыын буоллаҕа дии. Үп-харчы тутан олорор буоллаҕа. Үп-харчы. Оҕону дии ыччаты иитэр-үөрэтэр кии аан бастаан бэйэтин көрүнүөхтээх, аан бастаан бэйэтиттэн хаалыныахтаах. Бэйэтин иитиэхтээх, үөрэтиэхтээх, Оччоҕуна кини атын дьону иитэр-үөрэтэр кыахтаах. Бэйэтин холобурунан, бэйэтин тылынан-өһүнэн. Хайа баҕарар эйгэҕэ. Хайа баҕарар эйгэҕэ. Хайаан даҕаны ол үп-харчы диэн буолбатах. Биир саамай туох тугун этэбин, дьон кэпсэппэт буолбут эбит. Оннук. Төлөпүөҥҥэ олороллор. Аһаан. Төлөпүөҥҥэ да олороллор диэбит курдук данаар били сүүрэ-көтө сылдьаллар диэбит курдук чи эмиэ ити үлэ дьиэ диэн тугунан эмиэ олороллор буолар режимынан. Ол иһин аанньа били хатаан кэпсэппэт да буолбуттар эбит. Хэп ол иһин онно Тыыннаах алтыһыы аҕыйах. Наһаа алтыһыы олох аччыыр эбит. Ол иһин ити бэйэ-бэйэлэрин тики хайыннара хатыбын мин. Хайдахтаах даҕаны ити дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ кризистэр буолаллар бытта. Ону кэргэнниилэр кэпсэтэр буоллахтарына, биир сыллаах-соруктаах, баҕа санаалаах буоллахтарына, өйдөстөхтөрүнэ син биир ити туох иннилэрин диэки оттон бараллар хайылар буолаа дии. Ханнык баҕар сыһыаҥҥа, холобура, дьиэ да кэргэҥҥэ буоллун, үлэҕэ да буоллун, элбэх кэпсэтии наада быһалаах. Чугас дьоҥҥун кытта, коллегаларгын да кытта буолуон сөп дии. Итиннэ барыта ити кэпсэппэт буолууттан. Онтон кэпсэтэр буоллаххына эн өйдөһөҕүн була. Өйдөспөт буолуу кэпсэтии аҕыйаҕыттан тахсар. Кэпсэтии аҕыйаҕыттан. Ону кэпсэтэргэ эмиэ үөрэниэххэ наада. Кэпсэтии эмиэ бэйэтэ. быраабыла бөҕөлөөх. Истиэххэ наада бастаан киһини. Дьон була били истибэккэ бэйэтин тугуннаар хайыыр дии. Биһиэхэ дьахталларга эмиэ оннук баар бытта. Бэйэбит баҕа санаабытын күспүтүнэн хоҥнуһатыбыт чэй курдук дии. Ол эрээри кэпсэтии оннук бо. Бэйэтэ дьоҕур, ол иһин аан бастаан истиэххэ наада. Онтон бэйэн баҕа санааҕын этэҕин, онтон холбооҥҥун, дьэ уопсай көрүү тахсан кэлэр. Олох иһдьи кирэн баран иһиэххэ Оттон инник аха. Эн үөрэппит кыргыттаргар бэйэлэрэ үптэрин хаччыларын наһаа үчүгдүк туһанар кыргыттар эмиэ бааллар ийэлэрин дии. Бааллар бу. Бүгүн дьэ биһиги Силияна Бочкарева ньыматын билсиэххэ. Оннук. Мин аатым Силияна Бочкарева. Бэйэм элбэх оҕолоох ийэ буолабын. Идэбинэн бэйэм медикпын. Билигин балта халпа долларан бараммын, бэйэм бэйэбэр үлэлии сылдьабын. Отон үп-харчы темататын ханнык баар семьяҕа иһимэр актуальнай. Мин бэйэм отон олох суоттанарбын, учуоттанарбын сөбүлүүбүн. Отон элбэх оҕолоох ийэ буоларым быһыытынан, отон били бартынар суоттанан учуоттанан сылдьабыт. Ол курдук оттон оҕолорбун игин эмиэ барытын били хайдах хаччыны эһэккэ тутуохтаахтарын иһин барытын үөрэтэбин. Уонна былаан оттон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ оттон эмиэ харчы үксүтэ продуктаҕа барар диэн курдук. Ол онно игин барытын били суоттанабын, сурунан иһэбин, барытын тыырабын. Сурунар ааҕынар буоллаххына туоххар били уже билэҕин былаа дии туох ханна барарын элбэх били продуктаҕа барар эбит дуу оҕолор били маннык тутталларыгар барар дуу ханна эрэ били кредитка туохха да буоллун да арааны ханна барарын били билэҕин барытын били бэйэбит астана сатыыбыт бэйэ аһын били хайыһатыыбыт улахан кыыһым бэйэтэ били астыырын сөбүлүүр этэ ахыс кылааска сылдьан билин оҕом уже 19 саастаах ол онно били торт оҥорорго үөр мастер-класслаан биэрбитим. Ол онно холобура ол сайыны быһа кини бэйэтэ били торт оҥорорго үөрэнэн атыылаан уже били нөҥүө сылыгар туттар хаччытын оҥорбута. Оҕо бэйэтэ хаччыланнаҕына атыннык туттар буолар. Уже онно ценалыыр, эрдэттэн финансово грамотный буолар буолаа дии. Туһалаахха барарын, ханна барарын билэр буолар диэбит курдук. Онно мин бэйэм үөрэммит үөрэхтэрбиттэн бэйэм мин оҕолорбор үллэстэ сылдьабын. Били бэйэм холобур оҥороммун. Холобура мин оннук биллиим диэммин да, ол оннук гыныахха эбэбит, эһиги мин оннук гынын диэммин кинилэргэ мин арытэбин. Ол иһин били бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй тыыра үөрэммиттэрэ. Ото мин элбэххэ үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Ол курдук элбэх үөрэхтэри ыламмын, бэйэм билим кэҥииргэр, бэйэм сайдарбар элбэҕи биэрэбин. Ол онно олох бэйэбэр холобура кэччэйбэккэбин эрэ туттабын. Бу билбит билиибин барытын оҕолорбор биэрэ олоробун. Оннук же курдук холобура оҕолорум эмиэ суоттанар учуоттанар буолан улаатан эрэллэриттэн үөрэбин. Силиянаҕа сүбэтин аматын иһин махтанабыт, онтон биһи кэстиибитин салгыыбыт. Лена, онтон харчыга биһи хайдах сыһыанныахтаахпытый? Ити хаамай эмиэ туох ыйытыы? Саамай сүрүн ыйытыыны ыйыттын. Барда синтэн хагаллар. Үп-харчы туһунан тугу ханыыгын даҕаны эн харчыга сыһыанын эмиэ оннук буолар. Үп-харчы суох, тиийбэт, мин төһө даҕаны харчыны оҥоруум, хайыым, син биир уу курдук уста турар да, аны дьон үксүн маннык диир. Мин харчыны хатаан туптубаппын, ааҕыммаппын диэн бэйэтэ бэйэтин хаччахтаан кэбиһэр, бэйэтэ бэйэтэ бэйэтигэр итинник үп-харчы суолларын сабан кэбиһэр. Хэп? Аха, ол иһин аан бастаан ити маны кытта үлүөххэ наада. Хэп? Аха. Өйү-санааны кытта. Мин бэйэм туспунан уопсайынан туох дьаһаныбыный? Аһаа. Хатаа кырдьык билигин кыаллыбат буоллаҕына итини уларытан биэриэххэ наада. Мин үөрэнэбин диэн. Аһаа мин үбү-харчыны сөпкө туттарга, сөпкө дьаһанарга билигин үөрэнэ сылдьабын. Кыралаан табыллан эрэр. Наһаа маладьыаспын дии. Диэн хайҕанан. Аһаа, дьон була үксүн наар бэйэтин мөҕүттэн тахсар. Мин эмиэ хоро урук оннук гыннар этим. Оо, дьэ эмиэ сыыстым батта, эмиэ хаһаатым, эмиэ туттубатым, эмиэ урумматым да. Эмиэ акаары баайдык быһанным, олох акаарыбын диэн да. Оннук тиһаныр буоллаххына, эн акаарын бэргээн эрдьиги курдук, хэп судургутук эттэххэ. Хэп. Ол иһин олох итини тохтотон, бэйэн тускунан олох үчүгэйдик ыраһыныктааххын. Аха, бастатан туран. Үп-харчы эйгэтигэр эмиэ оннук. Хэп. Үп-харчы туһунан эмиэ өйдөбүлбүт үгүс дьон киэнэ эмиэ хоччото суох. Били туох диэн дии үп-харчы били нууччалар туох дииллэрий деньги зло дииллэр да харчы куһаҕаны аҕалар харчы киһини буортулуур дииллэр өссө дии аха оннук эмиэ барбат да дьиҥинэн оннук буотах була харчы диэн олох били нейтральный буоллаа дии киһи бэйэтэ итинник тугу биэрэр өйдөбүллэри сыбаан кэбиһэр. Дьиҥинэн харчы диэн отто үөрүү-көтүү буоллаҕа дии. Үөрүүнү-көтүүнү аҕалар, сайдыы. Бу олоххо баар барыта харчы көмөтүнэн баар буолар булаа. Харчыта наһаа элбэх хайдах да туттуон билбэт. Таах ыскалина быраҕатына сылдьар кыһалҕалаах дьоннор эйиэхэ кэлээччилэр да? Кэлэллэр буолаа дии. Аха. Иннэ эмиэ кини саҕаланыан наада буолла. Саҕалаан то бастатан туран ол иһин этэбин, һэ? Сурунун олох. Сурунан ааҕан саҕалаан. Тоҕо дэргин хаччах сааны сөбүлүүр. Инструмент полный, һэ? Ол гынан баран киһи саамай сүрүнэ ити сөптөөх өйдөбүл баар буолуохтаах. Финансовая грамотность диэн эмиэ бэйэтэ туспа сокуоннардаах, быраабылалаах. Ол иһин олору биирдэ үөрэтэн баран, хоро киһи ону аны үөрүйэх оҥостон, үксүн били хаҕалаан баран быраҕан кэбиһэллэр, тохтотон кээһэллэр. Дии? Ээ, чэ биир нэдиэлэ ааҕанным, биир ый ааҕанным диэн баран тохтоон хаалаллар. Ону үөрүйэх диэн баар буолуохтаах, дисциплина. Лена, Антон, өссө биир маннык интэриэһинэй оҕус ыйытыы. Киһи харчыны туохха кэрэниэ суохтааҕый? Бэйэтигэр диэн ол аата бэйэтин сайыннарарыгар. Үөрэххэ, доруобуйаҕа. Эп, били киһи бэйэтигэр аха Уоррен Баффет диэн аан дойдуга биллэр инвестор дии. Кини буоллаҕына маннык киирэбит. Самые высокодоходные инвестиции – это инвестиции в себя. Ол аата туоххар эн өйгөр-санааҕар доруобуйаҕар, эккэр-сииҥҥэр, хатабылларгар, билиигэр-көрүүгэр бу маны ким да ииттэн хаһан да былдьаабат батта. Үп-харчы дьакыдьык бараҕар сүтүөн симэлийэн мал-сал баай-дуол хайыан сөп буоллаҕа дии, сүтүөн хайыан сөп. Онтон бу ити ааттаабытым. Итини ииттэн ким да былдьаабат. Ол иһин саамай итиннэ харчыны кэччэммэккэ, кэрэммэккэ Итиннэ сөптөөхтүк тутуохха наада. То уонна оҕолор үүнэллэрсигэр сайдалларыгар итиннэ эмиэ барытыгар киирэр буолаа дии. Сөп Лена дьэ үп-харчы тиэмэтэ байҕал курдук киэҥ. Оннук аха. Бара туран сөп эбит. Өссө да ыраха көрсөрбүт буолуо. Дьэ уонна биэри түмүгэр көрөөччүлэргэ наан баҕаһын. Ийэ киһи үчүгэй эрэ ханыахтаах. Үчүгэйи эрэ ыралыахтаах. Дьиэ кэргэнигэр буоллун, бэйэтигэр буоллун, кэргэнигэр буоллун, Һэп, ол иһин олох үчүгэй эрэ ыралааҥ, үчүгэй эрэ санааҥ, оччоҕуна олоххут оннук салаллан иһиэҕэ. Оннук. Ийэлэр наһаа элбэх оруоллаахпыт, биһиги остуолга сөптөөх аһа тэрийиэхтээхпит, бухгалтер да буолуохтаахпыт, финансист да Элбэх оруолу хайыыбыт, дьүөрэлии тутабыт. Эмчит быраас да буолуохтаах, биһиги оруолбут элбэх, онтон барытын эппиэтинэстээхтик тутан биһиги омукпут тирэхтээх буолуо да. Лена бүгүн дьон кэпсээн иһин махтанаммын, үп-харчы тиэмэтигэр өссө көрсүөхпүт диэханыбын. Онон күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү сүбэни-аманы туһанаҥыт, эһиги баай, байылыат, этэҥҥэ олоҕу олоругутугар баҕарабыт, күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.